sadhâjâ makhluk. Nèka Allah sè abhâkti. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sampèyan mon Pangèran kasè andi' sèpat sè buru, mon pas èkalèroaghi bân Mungkar Nakir ka Ismail. Tegas nèka. Allahu syahidi. Allahu hadiri. Allahu muttali'un alayya. Ilahi, anta maqsudi. Wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya syafi'al muznibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillahil qaili fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idz qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'iduhu, "Ya bunayya, la tusyrik billah, innasy syirka la zulmun azim." Bujang, bujang. La ma'na guru pun pamili apa? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunji qailaha min yaumis siham. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, kong-langkong muallimul Qur'an, para ru-guru ngajhi. Sè kasadhâjâèpon tanpa terkecuali sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sanaosa asmaèpon tong persèttongnga bhâdhân kaulâ ta' sempat anyebbhuttaghi. Pilih seppo, kong-langkong sesepuh desa setempat, Lora Kalèbun sè ngeppel kakobâsaan neng è bhumè Bânoa Jubârâ' sè sanget bhâdhân kaulâ trèsnaè. Pemuka-pemuka agama, tokoh masyarakat, Hadirin terundang seppo sareng ana' anom sè ampon samè-samè sèpa', sè ghâjhimet jhâtmèka alongghu, sè bângèt bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi. Kalabân harapan, bhâdhân kaulâ padâ ajunan sadhâjâ sebagai terundang. Sè seppo, Pak Rikso, sè anom Faisal. Faisal Basri. Mènangka pangondhângèpon samoghâ'â teptebbhâ ngaollè ghiliyân kamoljâ'ân dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Ngèrèng è pasemowan pagi arè samangkèn, tarètan. Dâlem rangka tasyakuran hari ulang tahun pottra sè dhâduwâ, plus dikro Maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sapatoddhâ tor parjhughâèpon manabi bhâdhân kaulâ nyabissaghi atè. Mongghu hadirat Ghustè Sè Mahasocè, ghuna kaangghuy ngatorraghina pamojhâ, pamojhi sareng panyokor bitalafut, "Alhamdulillahi rabbil." Shalawat sareng salam ngèrèng curah limpahkan, mongghu haribaan junjungan kita, Sri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Amin. Wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Amin. Allahumma. Dâ' remma kaulâ sè ta' asholawat, tarètan, dâ' ka Muhammad sè awal. Tanpa perantara Muhammad sè awal, sè èparèngè nyama sareng Allah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak mungkin bâdâna kaulâ bân sampèyan. Jangankan kaulâ bân sampèyan, langngè' bhumè madhâsèna ta' kèra bâdâ, sakèng ta' karana sabâb nurra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dhâbu Allah è dâlem hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Jhâ' sakènga ta' karana sabâb nurra bâ'na Muhammad, engko' ta' nyèpta langngè' bhumè pèttong lapès kalabân saèssèna. Ta' nyèpta sèngko' dhunnya akhèrat, ta' nyèpta sèngko' sowarghâ labân naraka. Maka ta' langkong mon ngatorè sholawat dâ' ka Rasulullah, Muhammad sè awal jhâ' paloppa, atorè jhughân. Karna mon tadâ' Muhammad sè awal, ta' kèra bâdâ sampèyan. Jhughân Muhammad sè akhèr, panèka jhâ' pasampè' katinggalan. Tanpa perjuangan beliau Muhammad yang akhir, kaulâ pagghun tacèccè' bâdâ è jhurâng kajahiliya'an. Demi perjuangan beliau, Muhammad Akhir bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdi Manaf, beliau berjuang mati-matian sampai kaulâ terangkis dari jurang kejahiliaan menuju keilmiaan, sampai bhâdhân kaulâ onèng ka Islam, iman sareng ihsan. Maka è dhâri ghâpanèka ngèrèng maollè parjhughâ dzikra Maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tandhâi kalabân ngatorè sholawat kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bhuru rèngkessa dhârâna na'-kana' rèya. Jhâ' engko' ghi' soro tabbhuwi. Engko' bhuru tompo', bilâ marè ngakan laju ambu. Engko' rèya sè ta' osa target-target, kadhâddhiyân kol 10. Hadra'an rèya sè la narget ka tuan rumah, jhâ' la leppet ka adâ'. Apa, pencar, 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 boleh, boleh. Pencar. Ènjhâng polè, mon terro ènjhânga polè taon dhâddhâ. Billahi, mon ta' èpencar, ta' kèra ènjhâng taon dhâddhâ. Ya, terro, pinter, terro, terro. Salawat kita biar dikro maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dhâddhi tambâna kasampornaan, tarètan. Sè ngata sabâb norra padâna, ya Rasulullah. Iyâ, jarowa. Apa paling, Gus? Ta' mungkin Allah nyipta abdhina karena sabâb lolo, ya, lu kaburu, ya. Karena sabâb norra padâna, ya Rasulullah. Allah kasokan laju nyipta abdhina, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Èso'ona ajunan rabuna, ya Rasulullah. Soro nemmo. Marghâ abdhina atèpon sanget cè' kerrongnga. Ponapa polè, ya Rasulullah? Sadhâjâ jemaah abdhina. Sanajjân atè terro ngabâsa salèrana, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Torè sambut, tarètan, rabuna ajunan Rasulullah sè pon bâdâ è nga'-tengnga'an majlis abdhina. Torè pancarraghi, Rasulullah, norra padâna dâ' ka atè abdhina. Jhughân pancarraghi dâ' atè-atè jemaah abdhina, ya Nabi. Lambulu. Lanjut, lanjut, Kè. Engko' tinggal ya Rabi, lengan dia tak nyanyi-nyanyi dia. Kè, sawer, Kè. Ya, macem-macem, Mang. Sawer dâ' bâdâna 2.000. Mandhâr moghâ tarètan. Dan kaulâ padâ ajunan, lèsan maos sholawat, atè. Apa ngrasa jhâ' èrabui Rasulullah? Ghânèka la sè bhâkal ngolè syafaat Rasulullah sallallahu alaihi. Panampes bibirra kaulâ bân pahadra'an ghânèka sè maca sholawat, tapè ta' rabu Rasulullah, no way. Napa ghunana maca, "Ya Rasulullah," tapè Rasulullah ta' terro hadir, ya? Terro tawa mahadir Rasulullah? Napa dhibi' ra polè? Ngampong amal lolo. Pèssè terro ta' lowanga, Rasulullah terro hadir? Mungkin mon ta' hadir sana ghâllu. Mènta buktè. Mènta buktè. Sakèng sampèyan ta' kèra onèng, Ka', iyâ, jhâ' kaulâ sè iyâ, kaulâ ka sampèyan. Mon Kè Marzuki moso sè nyambut buru sapa, Kè? Kè Fathor, tao, Kè, Pak? Kèng ngampo oma ta' tao. Tao, kèng oma ta' tao. Buktèna nèka kan tèka' la semma'. Maca sholawat ta' hadir Rasulullah. Kan berarti ta' èberri' tao moso Kè Marzuki, kan? Sè èberri' tao, kan ta' tao. Terros lagi, ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Bâdâ tadâ' è Al-Qur'an? Ma' korang kompak, ta' patè ngajhi, rè, iyâ. Bâdâ apa tadâ' è Al-Qur'an? Wa'lamu, taowa dhiri'na kabbhi. Anna fikum, sesungguhnya di dalam dirimu itu ada Rasulullah ingkang ora kena mati. Akècak nang jauh ini. Buat terus ka protokol, protokol namanya nyambut ya. Ustaz, ator ya. Terus kudu nyampe lek nyolek ke udah. Ya dulu mana lek cegel licek udah lah keluar pensempenan-pensempenan roh, pakaluar mulai. Samangkèn tao sapènta, Pak. Èberri'na pangajiân sè anèng, kan. Ongghuwân èpaniya. Èpaniya moso kèyaè-kèyaè sè sa-Indonesia laju bânnè pèra' sa-Madhurâ bânnè. Bâsè padâ kèya. Kor padâ tao. Iyâ, kor padâ ngartè, wah. Iyâ, mon ta' ngartè laju amplop pès-tèpès dua apa? Jadi, kor ada target, toh. Iyâ, mon padâ, iyâ, ya. Jhâ' saghun-laghun 300, sabâlâ, kan, toh. Sè sèngko' ta' ètemmo, la jhâ' 250, jhâ' 300, ta' ètemmo, ya, gitu, ta' ada perjanjian. Iyâ, mon bâkal tellè pamapana, gitu. Mon bâkal pès apa ya, kok kaburu ngalè ka bilângan. Paham bân ka ayat iki, Guru? Mon sampèyan terro abhuktè, ya, col-ocolanna kaulâ napa' ka compo'na kala' Qur'an rajâna. Sarènè surat Al-Hujurat nomor 7. Di sana ada kalam Allah. "Wa'lamu anna fikum Rasulullah." Taowa bâ'na kabbhi, jhâ' sanyatana di dalam dirimu itu ada utusan Allah yang sejati ingkang ora kena mati. Kaulâ ta' osa maca sholawat, tèka ta' maca sholawat hadir Rasulullah. Jhâ' kennal. Sampèyan ta' kennal, tèka bhâreng èkentokè. Jhâ' ta' kennal. Ya, mon kakè Marzuki masih ngendhuk-ngendhuk. Mon ka Rasulullah, apa ya? Kemma molja Kè Marzuki bi' Rasulullah. Amun jhâ' Rasul. Anapa ndang bâdâ Kè Marzuki hadir ma' pellè tekkem ka kabbhi? Ayo, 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 rèya dhâk-bâdhâk, ra. Rèya sè èkoca' sè macan madu. Sakèng sayang la tadâ'. Ngoca' polè, ya. Ngoca' sakalèyan engko' kaburu ngalèya, mon ta' toron, kok. Sè kakè aè kok sè kakè gigi-gigi mara la, rèya buru nambi abang kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tasakkuran hari ulang tahun nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ sè haram, bâdâ sè halal. Pojhur dan monjhâng kaulâ teppa' ka hari ulang tahun yang halal. Sè ka'omma sè haram, Jibril, ènaghi lotro. Haram. Pak. Napa ma' nangghâ rukun karya, ya? Kaulâ teppa' ka hari ulang tahun na'-kana' sè dhâ-dhuwâ', Pak. Karè tompes pèssèna, bân ta' ollè ghânjhârân, mon ta' palak maèlangan sapèna tatangghâna. Mon la bâdâ dhiyâ ka kabbhi akompol, ta' sapèna nyaman nèrè. Karna pèssèna parappa'na bâdâ londrok, ta'? Èngghi napa bhunten? Mon nangghâ. nèka. Wah, mapan. Ka pakarangan cellep. Fatihah èbâca, cellep ka bhumè. Sholawat èbâca, cellep. Apa polè pangajiân, sajân cellep. Aduh. Mungkin mon pangajiân manèka, ghân momolan bhâi maca Fatihah, ta? Maca Fatihah napa, ta? Coba entar ka rukun karya, ajhâk maca Fatihah. Tapè mon bâdâ rukun karya, kok sè ngibâ dhibi' lama, entar. Lama èso'on ka bârâ' ka tèmor. Mon pangajiân sè la èangka'è tèttè bhuju', berkat mara-mara cèthak ghâma. Malèng jhâ' na macan. Jujur na malèng. Berkat mara-mara cèthak ghâma. Tapè kadhâng mon bâdâ pangajiân, kaulâ pon onèng ka tradisi dhiyâ nèka. Sè la kèyaèna la jârundhut ngèdhâl. Cè' ambu panggil, bâdâ tello kalè panggil, "Torè, para jemaah sè ghi' bâdâ è bungkella ghedhâng. Mungkin cepet maso', acara ampon èmolana." Sènga' mon rukun karya, marè maghrib la bâdâ è lapangan. Aduh, ma' katok cintana ka naraka, kata Bang. Mon bâdâ naraka, pal-pal sakalè. Mon bâdâ sowarghâ, èt malaèt. Sajân sè binè'an, adhâbu kètara, "Adhu, kaulâ sè kènè' korèwèl." Iyâ, manyèng sè kènè', ta' onèng jâ' sè kènè' sè kemma. Napa sè palèng kènè' ta' tao, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin terundang sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tasakkuran hari ulang tahun kelahiran pottra sè dhâduwâ sareng bhâdhân kaulâ bhâdhi èawalana'a kalabân sala sèttong firmanèpon Allah sè bâdâ è sorat Luqman sè èssèèpon, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idz qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idzuhu, ya bunayya la tusyrik billah, innasy syirka la zulmun azim." Sè artèna Madhurâèpon korang langkong. È tatkala Kèyaè Lukman Hakim abu-dhâbu dâ' ka pottra-pottrana, sè dhâdhâbun ghâpanèka mènangka bhâbhulângan, mènangka mau'idhah, mènangka bhâbhurughân. Beliau Kè Lukman adhâbu dâ' ka pottra-pottrana, "Ya bunayya, è, tang kacong ghântonganna atè. Enga' yâ, Na', sira urip anèng dhunnya nèng sadhâlâ." Ngartè, bân? Bârâmma, ra? Sampèyan mon soro sakola pinter naè' monyèt, judi monyèt. Tapè mon soro nèro lagu-laguna Lora, kok sapal-pal sakalè. Engko' rè kan jadi gubernur yang Situbondo, yâ. Rèya sè nyangghuy kabbhi nèro nèka Lora. Magawat-gawat rèng dhiyâ la. Ayo ngalèng, sapa pamimpinna, yâ? Ngalèng mon kajhâ macan Madhurâ, yâ. Salam kaona temmo kacangko'. Ba. Ta' sabbhâr, ta' andi' roko' jhuwâl salebbhâr. Ta' andi' roko'. Adhâbu Kè Lukman dâ' ka pottra-pottrana, "Adhu, tang kacong ghântonganna atè. Urip anèng dhunnya nèng sadhâlâ, Ngèr. Bâ'na onèngè dhunnya ghun sakejjhâ'." "La tusyrik billah, jangan kamu berbuat Tuhan tandingan selain Allah. Jangan kamu menyekutukan Allah. Kamu jangan menjadi orang yang musyrik." "Kenapa, Bah, kalau saya jadi orang musyrik?" "Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha." Sarè Al-Qur'an. È sorat Al-Bayyinah. Dhinèng orèng-orèng Orèng sè ta' parcajâ dâ' ka Allah, sè la ta' parcajâ dhâddhi orèng sè ahli kètab. Pasèra orèng sè ahli kètab, Kemael? Orèng sè ahli kètab bânnè polana bânnya' kètabbhâ, tapè orèng jârèya ngobâ-ngobâ èssèna kètab sè dhâri Allah. Polana paghurun-paghurun sè bânnya' lè-nyalè ka kèyaè sè bânnya' kètabbhâ. Dhinèng orèng kafir bân sè ahli kètab, jârèya sè bânnya'-bânnya' kètabbhâ naraka, iyâ matowa-towa sakalè. Sè ngobâ èssèna jârèya ahli kètab. Enten mon terro katompowanna kètab, ka Sokaraja. Amaèn ka Kè Sakim. Kamma nyongngo' kètabbhâ, Kè? Alamariya. Sampèyan ta' andi' kètab sabigi bâlâ ka' lè-calèyan ka orèng sè kètabbhâ bânnya'. Jangan kamu menyekutukan Allah. Jangan kamu menduakan Allah. Jangan kamu membuat Tuhan tandingan selain Allah. Cara napa ropana orèng aghâbây pangèran tandingan, Kemael? Bâdâ orèng andi' parlo bân-abân lagghu' jhâna kol 8. Ma' ta' musyrik. Cabbhi nèko mato-matoran ngojhân. Cabbhi kan kakanan sampèyan, kok. Tao apa iyâ, cabbhi? Masya Allah. Nèka sè matoran ojhân, sè matoran ojhân. Allah. Bânnè Kè Marzuki sè matoran. Bânnè Ustaz Fathor sè matoran. Buktèna kan tokang sarang bilân andi' parlo. Ghibâk ta' ghibâk? Ghibâk. Waduh. Wet magawat jalane. Bilâ terrang kèkèrèman rasa ronto talam pas abubuk dâdâ. Sapa jârèya sè neggu'? Iyâ, ma' matowa-towa. La pegghel tokang-tokang sarang, terrang. Saking ta' abâlâ rè ajâ, tolong koma-koma neng nyatèna ya. Mangkana cobana anu. Wong kocok-kocok ya, ongguwan kene kan. Mon biyân paggu ngako-ngako, materrang ojhân, otabâ maojhân, sirik sampèyan, berarti sampèyan menjadi Tuhan tandingan selain Allah. Mon terro, pottrana Lè' Faisal sè dhâduwâ dhika. Sè kemma Faisal, ya? Boh, ta' lèca' marè nobana nèka dhâduwâ. Bâjâ apa sè aghâbây? Jhâ' engko' la sogâna orèng sabigi ghulâ ta' andi' ana', kan? Billahi, Pak. Molaè abit ghulâ ta' tao andi' ana' sakalè. Yâ, mon sè nyaèna ta' tao bitonganna, kan? Sè kaulâ sè ta' andi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sènga' Faisal. Ana'na dhika jhâ' pas sampè' naraka, musyrik. Kadhi napa, Kè Mael, mon kaulâ ana' terro ta' dhâddhiyâ orèng sè bâlâi lèp-palèbân bânnya'na alif, ba, ta, sa, nem-nem, ya. Sampèyan mon ta' tao ka aksara, sanyatana aksara sè nem-nem, sabbhân arè sampèyan mastè la kaghâbây syirik. Soro nemmo. Nemmo. Tarik sih. Ngghi, samangkèn, Pak Haji, adâ' palèbân ghulâ, ya. Baik Faisal otabâ Parekso. Tèka Parekso kè kala seppo, ta' kèra tao, ta' kèra sanyatana alif, ba, ta, sa, at. Ta' kèra tao. Pong-pong bâdâ orèng ngatè kakè Marzuki kèra malè aksarana, ghulâ ta' tao katerrosanna tun-sèttong. Samangkèn ètanèngan è bân maju bârâ'. Buru arè samangkèn ghulâ makalowar judul pangajiân hakèkatta alif, ba, ta, sa, at. Ngalèkèr sè Ustaz Darso, Darso namanya Pator. Ta' osa ta' ècoba-coba polè bân Kè Mael. Neng è dâjâ mènta sarèngan dhi' kaka' la ètanèngè. Arèya ta' osa ta-pènta, èberri'i sanyatana alif, ba, ta, as, at. Aburu ana'na sè dhâduwâ', Lè'. Ta' bisa menyekutukan Allah, mon tao ka sanyatana. Napa sanyatana alif nyatana Allah? Sanyatana alif nèka mon èpalanjhâng Allah. Orèng-orèng sè ngangghuy panyarang dhâri pasapo ghârâ ta' tao ka sanyatana alif, ta' kennal ka Allah. Mon sè kennal ka Allah, jârèya. Kèngèng Allah panèka wajib ba. Napa ba? Wajib ba. Muhal ta' salaènna Allah. Ata jawab, ya. Iyâ, mon bâdâ pangghâmpang ngako siapa, sakalè. Alif nèka Allah sè wajib bâdâna, muhal mon tadâ'. Wajib ba, wajib ba. Salaènna Allah tadâ' sakèng èpabâ. Sampèyan nèka Adam. Tadâ', jhâ' wat-maghâbât. Sampèyan tadâ'. Cabbhi polè jhâ' bâdâ'â. Asapo polè jhâ' bâdâ'â. Bessè jhâ' bâdâ'â. Bânnya' sakalè orèng maghâbât-ghâbât dhâddhi pangèran. Bân kerressa èolo'-èolo' jhuko-jhuko. Ghâbâyânna sapa kerressa? Embu'. Ghâbâyânna sè aghâbây matè ta' matè? Sè aghâbây matè ojhânna raghun odi' kèyan. Yâ, coba ta' kawan. Yâ, makerres matra kojhân. Adhu, apa? Nèka bâjâ. Wajib ba. Sè bâdâ nèka wajib ta. Napa kèngèng? Tadâ' dalam pandangan nèka Allah. Dhân mon ta' tao ka sè tadâ' ka pandanganna mata, pastè syirik. Alif, Allah, ba, bâdâ, ta, ta. Allah bâdâ è pandanganna ata, è pandanganna atè, wis ta' kata, yâ. Dhinèng ata tadâ' è pandanganna nèka Allah. Sampèyan bânnya' sè apangèran ka sè èpandeng mata. Bânnya' sè apangèran èpandeng sè toro' sè èpandeng mata kaulâ bân sampèyan toro' jâng-bâjângan. Jâng-bâjâng. Èbuktèyaghi, yâ. Bânnya' è compo' nèka nyembhâ apangèran karo bâ'na. Toro' jâng-bâjângan. Èbuktèyaghi, yâ, jâng-bâjângan. Ta' sampèyan polana lahèr mella' nèngalè jâng-bâjânganna. Polana tao kodi' pas lahèr buta sipet. Bâ' bisa'a nèngalè jâng-bâjânganna kento'. Akhèrra bisa, yâ. Sè ta' tao karo bâ'na. Sapa bhâi sè nyembhâ karo bâ'na, ghânèka musyrek. Itu bukan Allah. Allah nèka ludul. Robâna sampèyan madullu bân robâna bapa' sampèyan. Ah, mon nyembhâ robâna eppa', adulluwân. Robâna eppa' bân robâna kaè madullu. Adulluwân kaè-kaè. Robâna kaè bân robâna Nabbhi Adam ka madullu. Ah, mon nyembhâ robâna Nabbhi Adam, yâ nyembhâ-nyembhâ sampèyan. Tarik, sih. Soro nemmo. Dhinèng Nabbhi Adam nèka atowan tana, kemma seppo robâna Nabbhi Adam bân robâna tana. Ah, robâna tana, jhâ' Nabbhi Adam dhâddhina tana. Ah, kok nyembhâ tana. Tana kemma towa bân aèng. Ah, nyembhâ aèng. Atowa'an, enjâ'. Apa utang kok, jhâ' ngènom jhâil wè la cokop. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè aèng atowa'an angèn, angon nyembhâ. Sè angèn atowa'an apoy, angon nyembhâ. Sè apoy atowa'an Nur Muhammad. Angon nyembhâ Nur Muhammad. Tapè Nur Muhammad kadhâddhiyân dhâri Nurul. Angon nyembhâ Nurul. Dhinèng Nurullah lahir dari Dzatullah. Itulah sing awal, tiada yang mengawali, saudara. Ghâruwa Pangèran kaulâ. Enten ta' nyembhâ ka sè songot-songot jârèya. Eh, ma' bâdâ la songot. Iyâ, mon asokot bhidhâ ghânteng palèng nasional. Sossa mè' tempa' kaèlongnga sè cokka'. Bilâ dâteng robâna apa ngèrana kaèlong cokka', nè? Artinya, bâdâ pangrasana orèng sè nyembhâ-nyembhâ ka robâna. Nèka coba, ya, bener. Iyâ, la dhulâ tanya tadi, ya, nah. Ada di pasar lawat, nggak tahu kan Nurullah, bilâ soro hadir Rasulullah. Iyâ, iyâ, bâ'na tanya ka Lora Kaibri. Bâ'na tanya ka Lora soro ngajhi ka Madhurâ. Jhâ' tanya ka sè mantan Madhurâ, dong. Èsambhât dhâggi'. Neng bâ'na kala surya ta' kalowar èlmo sè ollè. Oh, apa ya, lao? Aku engko', ra. Aku engko', ta' osa bângi, pokok alè ollè, kan. Apa? Kami rokok aja lebar. Ih, Nurullah tanya ki bânnya' orèng. Kamu engko' la, la. Mon terro tao ka Pangèran sè tanya-tanya. Kali ku ta' kanca ku bi' Lora. Santrè-santrè atanya kabbhi. Lora teppa'na nerrangngaghi Nur Muhammad nèka bâdâ è kamma. Jhâ' tèdung malolo, Lora, mon ngajhi, Pak. Ngèdhing, Pak, ngèdhing, Pak, Lora. Tèdung malolo entar ngajhi, nyarè polè ka Madhurâ. Yâ. Wah, mon ora ghâbây ya ana' amek-mek ya. Padâ bân Faisal jârèya. Mon ora ghâbây ya ana' ta' nyabâ la. Cuma lengo' cara jârèya landi' dâduwâ. Maka tok tegel. Allahumma sholli ala Muhammad. Alif, Ba. Muhal mon tadâ'. Ta. Tadâ' kapandhânganna mata. Sè bâdâ kapandhânganna a. Arapa ma' tadâ' kapandhânganna mata? Kessa. Ayo, terrossaghi. Iyâ, samar. Sarè, iyâ, sarè, la ètemmo, Dul. Paham, paham, Balan? Paham. Kaulâ ngajhâri Lè' Pathor, wa. Èngghi, durumanna, wa, ngoca' kaulâ tanyalènè, pokokna mon cè' kaulâ, wa, beres. Sa, sa. Marè sa. Jim. Jel. Jelas. Jhâ' napa buktèna jhâ' bâdâ kèma'èn? Sifat wujud. Ayo siap. Sifat wujud. Arèya artèna Faisal. Nyata mutlak, Lè'. Allah nèko bâdâna. Muhal mustahil parèksa. Allah nèka katadâ'ânna, sabâb langngè' bân bhumè ampon dhâddhi dalil buktèna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Iyâ, mon nyuting apa ya? Mara rèya. Bu-ibu panyawir satos. Terrossaghi, terrossaghi, ya. Malèng apa yang ngajian kaulâ? Ta' kèra nemmo, ta'? La noro' bân molodhân pas sampè' 2 bulân. Mè' bâdâ sè acara-acara kaulâ. Entar ana'. Ya, ya. Boleh, ya. Iyâ, nek abâbinè', Bang. Nyawèr satos, iki gendhèng katelloè bân supir. Jakarta gini, Kak. Sifat qidam arèya artèna Faisal. Ludhun-ludhânan Allah nèka bâdâna. Muhal mustahil, ko, mon bâdâ sè adulluwâna. Marghâ saantero makhluk nèka Allah penciptana. Polè ta' kabâlâ ka koram kok. Lagguna malem kami tuh. Sè dhâddhiyâ rèya sakè' yâ, sè dhâddhiyâ mon èpalembet polè ghedhâng, awas. Billahi taon dhâddhi ta' kèra èojhâk polè. Wah, matè. Ya Allah. Jhâ' sè engko' odi'. Sè ngata peltek yâ, yâ. Sifat bhâko panèka artèna tan-tarètan. Ya. Kakalaggheng Allah nèka bâdâna. Muhal mustahil, tarètan. Allah nèka mon abâ'-obâ'â. Ponapa polè pahadra'an? Mon Allah kantos sèdhâ. Marè bâko apa? Pahadra'an yâ, marè bâko apa? Ah, ruwet to, mèrè tao. Ada kira kalor anu kacau. Mukhalafa. Mukhalafatuhu lil hawadisi tentang. Allah panèka Kè Marzuki ta' padâ bân sè èbâdhi. Muhal mustahil, ro, mon bâdâ sè anyaropanè. Marghâ sadhâjâ makhluk nèka Allah sè abâdhi. Kan mon Pangèran kasihan bi' sèpat sè buru. Mon pas èkalèrowaghi bân Mungkar Nakir Kè Ismail bin Abdullah. Tegas nèka. Tina dâ' satanèyan. Kor nyembhâ ka sandi sèpat wujud kita mbâko mukhalafatul lil. Artèna mukhalafatul lil hawadis. Aparbhidhâ kalabân makhlukka, Allah iku dulur, nora rupa, nora warna, nora ambu, nora kroso ing ponco' indro, angèng indro kèngkang kaneng kang iso ngarasa'aghi. Parkara artèna mo-temmo bilâ èojhâk polè taon dhâddhi. Arèya larang, yâ. Yâ, Rabbi, iyâ, satu ini sadra, tak kawin larang. Allahumma sholli. Artèna tarètan, Allah iku nora rupa. Allah nèka ta' arobâ. Sapa-sapa sè nyembhâ robâ jârèya laknat bi' Allah lagghuna. Allah ta' arobâ. Anapa ma' ta' arobâ kè bhâi makhluk jâ' ta' arobâ? Mon Allah arobâ kèya mumassiluhu jârèya nyamana. Yang ta' ngajhi karo kira-kira tao jâ' kamu mumassiluhu aja. Palèng otabâna napa bersaro-saro. Lah, jâ' la lè' bâlâi bâlâi pateng tanpa pasèng-sèngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon makhluk abârna mèra biru potè konèng celleng, Allah ta' abâr. Mon makhluk bâdâ sè bâceng paccè kalèmowanna. Bâdâ sè ro'om, bâ? Allah ta' bâu, ta' bâceng, ta' ro'om, ta' bâ. Ghânèka sè èkoca' mukhalafatu, nora rupa, nora warna, nora ambu, nora kroso ing ponco' indro. Allah panèka ta' bisa dapat dirasa oleh lima anggota badan, firman-Nya nora kroso krungo ing kuping. Arèya bânnè molè Sokaraja, ya. Iyâ, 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 mana dong, ya. Ada mulai teweli dong. Iyâ, iyâ, iyâ. Allah berfirman, nangèng naraka roso ghârungngo è kopèng. Allah nèka abu-dhâbu, tapè ta' kèra-kèra saèdhing kalabân kopèng. Allah itu punya zat, tapi naraka itu èngoto. Allah nèka punya zat, tapi tidak dapat dirasa lihat oleh Allah punya aroma, tapi tidak dapat dicium oleh hidung, tidak dapat dijilat oleh lidah, tidak dapat disentuh oleh Itu Tuhan kita. Kalau tidak demikian, itu hantu. Bukan tuh. Sembah hantu, ya. Hah. La, ta' jadi, la. Para', la. La, tadi, Bapak. La, la, sajhâm, la. Sajhâm, la. Engko' ta' katanya bejjhâm, ya, tao, ya, la, sajhâm, la. Hah. Laèn, laèn tambâ cèngè, mah, ayo. Ya, kira Faisal juga mau marong, mau apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Sasembhâna kaulâ nèka bân sampèyan, tarètan, torè bâlâna kaulâ. Luasnya tanpa batasan. Ngene. Luasnya tanpa batas, tingginya tanpa ukuran, dekatnya tanpa sentuhan. Itulah Allah, Sang Pencipta langit dan bumi. Mon jhâ' kèyaè bân sarombân. Kèyaè la muncul kaya dâri jhâu-jhâu, dâri Madhurâ Tengah. Bârâmpa amplop, 4.000. Mon ta' 4.000 dâri Jhâbâ ta' nangèng ka Banyuwangi, èwa. Huh, ngoca' ghulâ è atè. Dâri pèra' ulang taon sè ngonjhâng kèyaè dâri Jhâbâ Tengah. Arapa mon ngonjhâng sèngko'? La ta' osa kok èberri' 4.000, la cèthot 2.000, nambâghi 2.000. Mon ta' manyonyong dâ' bârâ' è lomos, cè'. Ta' larang ngonjhâng kaulâ, ya. Modâ-modâ. Sè la modâ irit. Ongghuwân, deh. Bilâ kaulâ èonjhâng ka Jember kan ngan awa-buwân tarètan. Bânnè kèra sapèrèng-sapèrèng maradhiyâ, sè la sapèrèng adâ' sarat dâlâ kata. Ayo, pèra' ghudheng ètol-tol lagi. Mon ka Jember kan tarètan apel, sagimbung bânnè sapèrèng. Irit. Apel sè potè ghârowa sajebbung. Salak sajebbung. Sabigi ta' lowang. Mon ngonjhâng kaulâ, ta', Rè? Apa padâ lowanga? Jhâ' pola ta' digigi, apa sè magigi? Sè la tao kèyaèna dâri Madhurâ ngormol yang kaè per, yang kaè salak, yang kaè apel. Ya, tapi gila luar. Padâna sè buru, soro ngakan ghulâ, duduk-duduk, mau jadi imam, tandhâ ghulâ, ta. Apa sè jhuko' tao sè rajâ-rajâ, karana kaè lawan roma. Entar narèma, Bu, Ibu, ya, duduk, oke, gue, karena mau jalan, gue. Engko' motor lega budina. Dhâddhi mon ta' ngakan ini, gua apa ya? Sakèng kodhuta Kè Marzuki. Tako' èkaèl-kaèl paruwana, Pak Haji. Ya, mon ta' kakènè-kènè, ghulâ tarètan, ghulâ ta' èpakala ka sè nemmo nèka. Nyomboy satè, Pak. Kadhâng sè nemmo nèka abi dâduwâ. Ghulâ bisa empa'. Sè nemmo nè rangga-rangga gigina èkaèl, la. Sè kaulâ la tadâ' nèroè pamaènna voli. Èserpen ka dâri budi. Ceplos. Maso' ka sè kanan nèka. Èpasèng mon ghulâ kata. È lambung, èpateppa' nyaman. Èsmes la bân sè kacèr gak, jân. Sè laèn abi ghulâ, tè ghulâ abi bampas. Sè tao kakaèlè kan hot-hot. Sè la irit pendidikannya, bubulânganna, ceramana berbobot. Ta' padâ jâ bân sè laèn, jâ. Rèya bân sè laèn nèro-nèro, yâ. Mon sè laèn tako' nèro andi' engko' todus. Sè laèn kalowarana pondhuk. Sè sèngko' rèya kalowarana jâgâ. Iyâ, mon padâ-padâ'ân, yâ. Kalowarana pondhuk. Kèng lemmessa ta' nyèla mennang ka Haji Ismail. Wah. ghârighi'na Tarmiji, yâ. Iyâ, mon dhâri macan Madhurâ, ghârighi'na Tarmiji bisa ghuli. Ayo, rèng Banyuwangi sè pènter-pènter, ayo, rèng ghârighi'na paghuli Tarmiji mè' bisa. Mon bisa, yâ, èberri'ana surban engko' kala dhibi'. Ayo, bisa, yâ. Apa? Yo, yo. Aku ni kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhika ana'na Lè Faisal, mon èbulâng kalabân pangajhârân sè ghi' bhuru, ghi' ta' ghellem kennal dâ' ka Allah. Sè la bâdâ alif, Allah. Abba wajib ba. Etta tadâ' kapantengnganna mata. Essa karna samar. Ejjim jhâ' toro' jelas ka a. Sèpat ta' sèpat? Mon ghi' ta' ghellem dhâddhi, Lè', berri' pangajhârân abuna, worongko mancèng jhuriko. Yâ, ta' bengko, ra. Terro tao, bhender. Terro tao, Pak. Mangkana Ustaz Fathor bân ajâ patè lè'-colè'an kaulâ nè pangajiân dumo'om. Ètanèngè ongghu. Dâ-bâdâ pas mènta'a judul Worongko Mancèng Jhuriko. Wah, ètanèngè bân kaulâ. Bhâsa Madhurâna bârângka maso' ka kerrèt, ka kerboy. Bârângka maso' ka, kabbhi sampèyan mon ta' tao ka èlmona, bârângka maso' ka kerrèt, bilâ matè rohanina posang sè molja ka Allah. Bâli, lali abân, lala. Kan abân è jhâlân bulân, la panas saarè. Mojhân polè, boy. Adâ' èparo-terro, yâ. Sakèng mon sampèyan tao ka èssèna pangajiân, bârângka maso' ka kerrèt, billahi sampèyan ta' kèra posang rohanina sè molja dâ' ka Allah. Macan Madhurâ. Èngghi ta' èpatawa ka kabbhi, jâ'. Tapè konè' èbâ' pator kok. Apa kok sè benar? Bu pandekar nèka mon silat dhewe kabbhi, kan bâdâ pandekar kala kamu itu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Anapè kaulâ ma' ngajhâri malanèka ka Faisal? Faisal nèka èajhâri. Dhika ana'na malè ta' aghâbây korang ajhâr ka dhika. Dhika ma' ana'na ma' ta' jâng. Kèng kaulâ andi' parsemmon tarètan tebbhâ', ghi. Bâ' bâdâ'â buwâna pao ghâgghâr neng è bâna perrèng. Adâ'. Mon buwâna pao, mesti ghâgghâr bungkana. Sè ghâgghâr è bâna perrèng, ya, jiyâ kaluwang, wah. Artèna maranèka, tarètan. Sè koca' pao ghâgghâr neng è bâbâ'ânna. Na'-kana' sè dhâduwâ' sè salameddhân samangkèn, bhâghus jhubâ'na bârâmma ca'na Faisal bân sè binè'. Mon Faisal memberikan contoh yang bagus, suri tauladan yang bagus, pasti anak cucuna mengikuti tingkah laku Faisal bân sè binè'. Mon Faisal mola samangkèn lakar mattowana korang ajhâr. Tellasan ta' èsong, malambuna dhibi' èkasoker. Billahi ya, ana'na mon ta' tambâ sarè budi. Ta' osa mènta-mènta. Pesta, pesta peseddhâ. Iyâ, mon èokor lanjhâng ngadhek pandhek, cengger. Maso' ta' maso'? Tegak lanjhâng lemes, malekko' adâ'na so'onan. Arèya bâdâ pandhek jherrâ' kèngko', mon ta' ancep la, nè. Tegak lanjhâng mon lemes, bilâ maso' abiyâ malekko'. Iyâ ta' maso' mas. Kan pangajiân, ya. Ta' osa jhâng lanjhâng, ta' osa jhâng pandhek bhâi, tapè seddhâ' mapan, ya. Apa kala padâ kanèka, la? Mon ghi' ta' bisa polè, Lè', bâdâ, jhân. Langsung mènta ngadhika, nèko sak nèko asè judul kabbhi. Asè èkasè bâdân bâdân. Anapè? Lagghu', Lè', ana'na dhika bilâ matè, dhika matè, dhika pènter. Tanya'aghi bân Mungkar Nakir. "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun nabiyyi." Tao. Wajib bâ'na Faisal lèbât kanan. Jhâlân pon nuju ka bun-kebbhunan, marè Faisal teppa' ka dhidhârânna ana'na. Tanya'aghi ana'na. "Man rabbuka?" "La adri." "Sapa Pangèranna bâ'na?" "Ta' onèng, tekka'." Yo, malè lekkas, tekka' bâlâi. Malaèkat tana bidhâ. Bârâmma bâ'na ma' ta' tao? Èngghi jhâ' pas ngajhâri sakalè ka kaulâ. Pèra' aè bâdâ karebbhâ dhibi', nondhu' ko sè dâina, dâina ko sè celleng sè asojud. Kaulâ ta' èbâlâi. Ghâ-ghârâ kaulâ ta' tao. Kaulâ jhâ' olè-olè ka bapa' kaulâ entarè. Sè kemma bapa'na bâ'na? Ghârâ sè dingin-dingin sowarghâ, yâ. Iyâ, lo bân malaèkat. "Faisal, Faisal, napa kakè?" "Iyâ, ngoca' apa?" Sè malaèkat lah. "Faisal, Faisal, napa kakè?" Sapa andi' ana' padâ duwâ'? Padâ ta' bisa ajâwâb partanyaan sè, "Iyâ, ana' kaulâ, Kak." Bâli bâ'na, burung ta' ollè entar ka sowarghâ. Anapa? Bâ'na andi' tanggung jawab ka ana'na malaè. Pas bâ'na ta' malaè, pèra' ngala' karebbhâ dhibi'. Juwèng bâ'na bân ana'na katellowan, maso' naraka. Bâ, kan ghu ghâmpang rè andi' ana'. Empèyan pèra' mon jârâ ghâbây ana' orèng ta' nyabâ mek-mek sakalè. Bilâ rajâ sakonè' patoro' ka Kè Marzuki. Nah, sè Kè Marzuki, kolesterol, asam urat. Jhâ' empèyan mangan ghâllu. Empèyan nyaman nyarè pèssè napa-napa ka Jakarta. Sè Kè Marzuki, bu, ta' nyèddhâ tèdung mèkkèrè ana' empèyan ta' dhuli maca, ta' dhuli tao maca, lè-palè. Socok. Sè la bâri' obhur la bukalan dina. Ini kan ta' langkong, yâ. Cè' pèra' pènter aghâbây ana' bân ta' tao amorok, ha. Kaulâ sè la tao carana morok ana' nèka, nyo'on mandhâr ta' andi' ana' kaulâ. Andi' ongghu lho, Pak. Bâbâjâng kaulâ andi' ana'. Ini bâjâ dimma? Maka dhâri ghâpanèka, tarètan, bilâ marè sampèyan kennal ka sasembâna sè nyèpta langngè' bhumè, sè ta' arobâ, sè ta' bârna, sè ta' bâu, sè ta' èghâressa dâ' ka panca indra, baru sampèyan memperbaiki cara kita menyembah kepada Allah. Sènga' kaulâ tek-kaletek gini jhâbâ. Orèng abhâjâng nèka bânnya' sè abhâjâng satogel, sampèyan jhâ' ro'-noro' orèng jhâbâ. È jhâbâ bânnya' sè abhâjâng satogel. Sè koca' sambhâjâng satogel nèka, tarètan, pèra' sambhâjângnga jasadda sè èkalako. Lèma kalè saarè sama. Pèra' sambhâjâng jasad nyamana. Pèra' sambhâjâng sarè'. Tapè sambhâjâng tarèkatta sè èkalako kalabân atè, kaulâ yakin sampèyan bânnya' sè ta' alako. Berarti abhâjâng satogel. Parènta Allah neng Al-Qur'an du togel. Bânnè anotop lèla, karè 5 mennit, yâ. Yâ, nambah dhibi' polè, Pak. Tao ka abân. Lupes sè lagu jejja, tapè kalapas sonan. Bukti, tarètan, dalam Al-Qur'an sudah dijelaskan. Hafidhu 'ala sholawati wa sholatil wusta. Al-Qur'an, yâ. Jagalah sholat-sholatmu. Duhur, asar, maghrib, isya, lalè? Wa sholatil wusta, dan jaga pulalah sholat pertengahan. Apa sholat pertengahan? Syekh Abdul Qadir Jailani berkata dalam kitab karangannya yang bernama Sirrul Asrar, yang dimaksud sholat pertengahan adalah sholatnya pernah ngalakonè, enggak? Sakalè? Adhu. Torè namong bâdâ pangajiân ngonjhâng kaulâ, terrangaghi, yâ. Torè bherri'ana dalil bhâi kaulâ, ghi. Tarèma, tarèma. Dalil sè dhâri penyebar agama Islam ke Pulau Jawa alias Wali, yâ, tarèma. Sè jalan dulu, Bu. Pulang, Bu, Bu. Dul. Bu. Tarèma, tarèma. Ambu marè, yâ. Arti nunu. Yâ, lu coba putar ya. Arti nunu soal ingkang sejati. Sumur gunung. Artèna parsemon dâ' bâbâ arèya. dâ' ka bhâsa sè saongghuna. Nomer sèttong, na', bâdâ somor konco'na, ta' kèra nemmo. Bâdâ somor konco'na, Tim ghunong ko' ghuwâ. Timbanèpon gelas, kinaryo talinè angèn. Tèmbhâna dâri gelas, tamparra dâri nèka pasal. Asolatan mawi waktu tanggal pisan purnomo sidik. Wah, iyâ, kok mak nyaman kèra, iyâ. Arèya nomer tong è Sorbhâjâ, Dol. Purnomo nèko kembar nugrahan yang agung. Rèya sè makalè cèran ka jhâlâ bâbinè'. Sè ngabâs ka binèna. Aduh. Apa rèya nonton, aduh. Udan terros tanpa mèngko aor lintang sayang. Itu tak gedhek atèna bâbinè' andhâ. Ghâghârâ mangkèn akhirnya nyapok cara libur. Ono lintang mangan sarengenge. Tegesno Wali Songo. Hadirin terundang sepuh kalabân anom. Kong-langkong dâ' ka Bapa' sèra? Pak Rekso, sè anom Alè' Basri. Dâri mana Pak Rekso? Mandhâr abâ'â. Jhuko' bhândheng è Kalapatè. Ceramana tekka' la ngol-ngol tadâ' ghighina, mandhâr manfaat. Molod sè taon dâteng jhâ' pas sampè' ropa, nèka ta' èartè'è, yâ. Kodhu monjhâng kaulâ polè, mon terro kan. Arèya mon èartè'è, kok ta' kèra onjhâng polè, yâ. Arèya kan ta' èartè'è, kok bhâi pamancèng, malè onjhâng polè taon dâteng. Boh, empèyan mon ta' onjhâng kaulâ, napa èkalakowa? Jhâ' pon ta' alako laèn, pèra' ngacopok marè ka bârâ' ka tèmor. Mon bâdâ monjhâng. Bilâ tadâ' monjhâng, nga'-nga'. Wah, ta' lanjhâng, kan? Sapa sè nyoro? Bâdâ orèng dhâddhi nyoro ngajhu ka kaulâ. Soro mamadhung ka kaulâ, ta' kèra sè nyoro ka kèyaè, kan? Dhâddhi kaulâ bilâ bâdâ monjhâng, iyâ buru nemmo lako. Bilâ tadâ' monjhâng, nga'-nga'. Jangankan kiai hanya tukang ceramah, presiden pun sekali. Odi' kadhibi'ân è Jakarta. Rakyat do matè, kabbhi lakè binè capo' tsunami. Presiden nga'-nga' ta' nga'-nga'? Lah, iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, saweran, iyâ. Kènè' kan benang-benang amplop, kan, iyâ. Kompong solar sarah, iyâ. Wah, presiden sakalè odi' kadhibi', rakyat sa-Indonesia matè, kabbhi nga'-nga' ta' nga'-nga'? Mola kadhibi'ân sapa è parènta? Bupati odi' kadhibi' è Sumenep. Rakyat matè kabbhi, orèng-orèng bân manjurè matè, pabrojon matè kabbhi. Nga'-nga' ta' nga'-nga' bupatina? Kalèbun odi' kadhibi'. Rakyat do matè sabbhân maju, kalèbun nga'-nga' ta' nga'-nga'? Kèyaè macem kaulâ, karè ongghâ neggu' mik ka attas, paghârâna molè, jhâma'ana molè, karè cangghâna tataroba. Nga'-nga' ta' nga'-nga'? Ngoca'! Ayo, Ka' Kèyaè, ngoca' nga'-nga'. Iyâ, mon ka bupati, ta' kèra ngèdhing bupatina, yâ. Kèyaè nadâ' ajhâlumbu neng è dhiyâ, ngoca' nga'-nga'. Sè la orèng la colo' napa naghubâ rosak marè napa ngoca' nga'-nga'. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jhâ' toro', Bu. Kaulâ cè' ghedhurra aromasa katon cè' lempona, mangghâna ta' terro sè atèngka'a. Jhâ' toro' kaulâ cè' lebur ka pangèstona, lakè' labân binè', tadâ' sè abilughâ dâ' tèmor, pagghun dâ' bârâ'. Mangkana kaulâ ta' terro apèsa. Sakèng kaulâ binè samangkèn sè ghi' tengnga'na. Binè operasi kaulâ bâdâ Sorbhâjâ samangkèn. Sakèng berrâ' ka Pak Haji Imam kènè akrab bi' kaulâ, kanca bi' kaulâ, malo kaulâ mon ta' sanggup. Ghâgghâr abri lunggu nèng. Bânnè terros ka Pak Rekso kaulâ. Bânnè kennal ka Faisal kènè. Mon ka Faisal ta' parlo mon ka orèng kan. Kaulâ sè parlo ka amplop. Orèng nganggo apa? Sè la amplop èberri', èbuwâng amplop kaulâ ghi. Apa èssèna ya? Iyâ, amplop bâjâ èbuwâng. Mon ajâ èssèna èbuwâng, ya apa engko' sè kaya kosong-kosong nabunyai, ayo, ayo, bâjâ. Mon ta' enga' lagi dâri ceramah, ayo, sambung, mon ta' disambung. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, karena bhâdhân kaulâ manossa biyasa. Acaramah è ajunan panjhennengngan ta' kèra lepas dâri kalèro kalabân sala, maka anyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh.